Dan nantinya ini adalah yang akan dilakukan proses pengerukan ya teman-teman. Udah sangat dangkal ya. Sebelum dilakukan pengerukan, ini lagi dibuat tempat untuk pembuangan sedimentasinya nanti. Buset nih, dangkal banget ini udah. Dari Perum Jasa Tirta ya. Nambungnya di sini dong. Hmm? Nambungnya. Sebaris sono, habis sono. Nggak sampai sini, nggak sampai dalam-dalam, nggak.